Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пилӗк хутлӑ ҫурт вырӑнне тӑхӑр хутли, чарӑнса ларнӑ стройкӑна чӗртсе тӑратмалли май тупнӑ. Грант пулӑшнипе ҫӗнӗ спектакльсем. Ҫамрӑксен театрӗ тӗнче классикине чӑвашла лартасшӑн. Ачасене сиенлӗ сайтсенчен сыхламалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта вӑраха тӑсӑлса кайнӑ строительство объекчӗсенче каллех ӗҫ вӗреме тытӑннӑ. Темиҫе ҫул каялла Тухӑҫ урамӗнче тытӑннӑ пӗр подъездлӑ, пилӗк хутлӑ, 30 хваттерлӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Строительствӑна вӗҫлеймен. Ун вырӑнне халӗ тӑхӑр хутлине хӑпартаҫҫӗ. Ҫак ҫурта 2006 ҫултах тума тытӑннӑ, никӗсне янӑ, пӗр хутне хӑпартнӑ та ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Намӑса ҫухатнӑ подрядчике пула хваттерлӗ пулма ӗмӗтленнӗ нумай ҫыннӑн шӑнтман пӑр ҫине ларса кайма лекнӗ. Ултӑ ҫул иртсен кӑна Шупашкар администрацийӗн йышӑнӑвӗпе сухаллӑ объекта хулари капиталлӑ строительство управленине чун кӗртме шаннӑ. Ҫӗнӗ подрядчикӗн проектпа смета документацине улшӑнусем кӗртме, пурӑнмалли ҫурт лаптӑкне ӳстермешкӗн тата ҫӗнӗ проект эскизне хатӗрлемешкӗн тивнӗ. Ҫапла вара ирӗк илнӗ хыҫҫӑн пӗлтӗрхи декабрьте унчченхи вырӑнта Алза строительство фирми тӑхӑр хутлӑ ҫурт ҫӗклеме тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта пуҫламӑш ӗҫ тапхӑрне вӗҫленӗ. Котлован чавса сӑва ҫапма тытӑннӑ. Хваттер туянма пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен кӑмӑлӗсене те туллин шута илме тӑрӑшнӑ. Унччен тунӑ килӗшӳсене шута илсе вӗсене хваттер суйламашкӑн ирӗк панӑ. Строительсем шантарнӑ тӑрӑх, Тухӑҫ урамӗнче ҫӗнӗ ҫурт кӑҫалхи ҫулталӑк вӗҫне хута каймалла. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Паян республикӑна ӗҫлӗ визитпа Раҫҫей спорт министрӗн ҫумӗ Юрий Нагорных ҫитрӗ. Вӑл кунта Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ командисем валли спорт резервӗ хатӗрлессине лайӑхлатасси темӑпа наука-практика конференцине хутшӑнать. Мускав хӑни республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Республикӑра физкультурӑпа спорта малалла аталантармалли ҫул-йӗре сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе вӑраха ямасӑр пурнӑҫламалли тӗллевсене палӑртрӗҫ. Юрий Нагорнов ҫавӑн пекех Чӑваш Енри хӑш-пӗр спорт сооруженине ҫитсе курчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн пӗрлештернӗ командисем валли спорт резервӗ хатӗрлессине лайӑхлатасси наука-практика конференцийӗ икӗ куна тӑсӑлӗ. Унта хутшӑнмашкӑн Федерацин спорт министерствипе унпа ҫыхӑннӑ ытти ведомство элчисем килсе ҫитнӗ. Конференцин пленарлӑ пайӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртет. Унтах Раҫҫей регионӗсен спортри ӳсӗмӗсемпе тата инновацийӗсемпе паллаштаракан курав-презентаци йӗркеленӗ. Конференцие хутшӑнакансем Республика спорт министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча спорчӗн виҫҫӗмӗш шкулне тата Кӳкеҫри Улӑп сывлӑх центрне ҫитсе курчӗҫ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Красноармейски районӗнче муниципалитетӑн иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Хваттер ыйтӑвне татса памалла, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстермелле. Ҫапла майпа демографие лайӑхлатмалла. Пӗтӗмлетӳ ҫапларах пулчӗ. Ҫивӗч ыйтусене Трак тӑрӑхӗнче мӗнле татса пани пирки пирӗн тепӗр сюжет. Ҫӗр ӗҫченӗсен умра хӗрӳ тапхӑр. Красноармейски районӗнчи Красное Сормово хуҫалӑхра та акӑ тырӑ алаҫҫӗ, техникӑна юсаҫҫӗ. Мӗнле кӑмӑлсем? Лайӑхах. Лайӑхах? Давно ӗҫлетӗр пуль ӗнтӗ. Пенси ҫине тухнисем пур-и кунта ҫуке? Пур, да? Ҫамрӑксем юласшӑн мар? Сахалрах ялта, малашне ытларах. Арҫынсем калаҫ, укҫа тӳлеҫҫӗ ӗҫленшӗн, хуҫалӑхсен тӗрек хуҫалӑх, начар хуҫалӑх мар. Ҫавӑнпа та ӗҫлесен, ҫуракине чипер хатӗрленсен, ҫӗрсене акса хӑварсассӑн, пуҫтарса илсессӗн ял ҫыннин пурнӑҫӗ лайӑхланмалла, так-и? Элита вӑрлӑх ҫитӗнтерни пысӑк тупӑш кӳрессе туяҫҫӗ кунта. Ӑна ыттисене те сутма хирӗҫ мар. Хире паян тесен паян тухма хатӗр. Ялти шкулсем те паян пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ. Акӑ Трак шкулӗ пӗлтӗр ҫеҫ 2 миллион ҫурӑлӑх оборудовани кӳрсе килнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан укҫапала эпир халӗ хамӑр шкулта медицина кабинетӗнчен пуҫласа, столовый, столовый оборудованисенчен пуҫласа, кабинетсем, музыка кабинечӗ, ИЗО кабинечӗ тата ну, ОБЖ кабинечӗ те пӗр ҫав кабинетсем валли питӗ нумай оборудовани илтӗмӗр. Компьютер тата ун тытӑмӗ ҫинче тунӑ вӗрентӳ хатӗрӗсем учительсене те, ачасене те савӑнтараҫҫӗ. Уроксенче вӗсем ҫакӑн пек роботсем пуҫтарма хал ҫитереҫҫӗ. Инженерипе техника класӗ пур кунта. Ларура район администраци пуҫлӑхӗ Андрей Шестаков пӗтӗмӗшле муниципалитет аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул ҫурт-йӗр хӑпартас тӗлӗшпе палӑртнине пурнӑҫлайман. Ҫакна федераци укҫи декабрь вӗҫӗнче ҫеҫ килнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме шантараҫҫӗ. Пур кӑтартусем, лайӑх енсем, вӗсем пирки калаҫмалла пирӗн, кӑтартмалла. Ҫак лайӑх тӗслӗхсем ҫинче. Ыттисем туртӑнса лайӑх еннелле куҫчӑр. Михаил Игнатьев черетре тӑракан нумай ачаллӑ ҫемьесене пурне те ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерме хушрӗ, пай ҫӗрӗсене йӗркене кӗртме сӗнчӗ. Унсӑр пуҫне калаҫу ӗҫ укҫи пирки тата предпринимательлӗхе аталантарасси ҫинчен пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Интернетра тем тӗрлӗ хыпар пур. Аслисем мӗн лайӑххипе мӗн япӑххине уйӑрайӗҫ-ха. Ача вара мӗн пур информацие пӗр пек йышӑнать. Интернетри сиенлӗ информацирен ачасене мӗнле хӳтӗлемелле? Кун пирки «Хӑрушлӑхсӑр интернет» ятпа иртнӗ ҫавра сӗтелре калаҫрӗҫ. Компьютер паян кашни килте тенӗ пекех пур. Чылайӑшӗ ӑна интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Шкул ачисемпе студентсем унта хӑйсене кирлӗ информаци шыраҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсемпе паллашаҫҫӗ. Интернетӑн усси пысӑк, вӑл чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Анчах унта сиен кӳрекен сайтсем те темӗн чухлех. Вӗсем ҫине ятарласа та, ӑнсӑртран та тухма пулать. Ҫавӑнпа та шкул ачи сиенлӗ информациллӗ сайтсем ҫине ан лектӗр тесен ӑна пӗрмаях асӑрхаса, сыхласа тӑмалла. Компьютера ятарлӑ программӑсем вырнаҫтармалла. Вӑл ачана хӑрушсӑр страницӑсем тӑрӑх ирӗклӗн ҫӳреме май парать, ҫав вӑхӑтрах шанчӑксӑр страницӑсене кӗме чарать. Шалти ӗҫсен министерствин информаци тытӑмӗнчи преступленисемпе кӗрешекен пай пуҫлӑхӗ Валерий Чернов пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри район прокурорӗсем шкулсенчи компьютерсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑш-пӗр учрежденинче ачасем пусмӑрҫӑсен сайчӗсене пӑхнине палӑртнӑ. Ҫавна май ертӳҫӗсене явап тыттарнӑ. Тепӗр чухне вара ятарлӑ фильтрсем вырнаҫтарнӑ пулин те ҫамрӑксем порно тата ытти сиенлӗ страницӑсене пурпӗрех кӗме май тупаҫҫӗ. Шупашкар Транска пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Александр Постаногов Раҫҫейре вӗренекен шкул ачисенчен 90 проценчӗ компьютерпа туслӑ пулнине палӑртрӗ. Вӗсенчен 20 проценчӗ ҫеҫ хӑйӗн ӳсӗмӗ валли тунӑ сайтсене кӗрет. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесен влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен, провайдерсен, ашшӗ-амӑшӗн, учительсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле тесе шутлать. Чылай чухне ачасем ӑнланмасӑрах кирлӗ мар сайтсене кӗреҫҫӗ. Ҫакӑ вара вӗсен психикине пӑсать. Ҫавӑнпа та интернетри хӑрушсӑрлӑха тата вӑйлатма сӗнчӗ вӑл. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Шалти ӗҫсен министерствинче вара хула урамӗсенчи хӑрушсӑрлӑх пирки калаҫрӗҫ. Хулара ҫине тӑрса видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ уйрӑмах йӗрке хуралҫисемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шутне чакарма та, преступленисене уҫӑмлатма та май параҫҫӗ вӗсем. Юлашки вӑхӑтра видеосӑнав хатӗрӗсемпе чылай организаци усӑ курать. Вӗсем банкоматсенче, лавккасенче, офиссенче, ҫуртсен подъезчӗсенче те пур. Ҫакӑ йӗркелӗхе ҫирӗплетме кӑна мар, ҫухалнӑ япаласене тупма, преступниксен йӗрӗ ҫине ӳкме те пулӑшать. Паян «Хӑрушлӑхсӑр хула» программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарта 175 камера вырнаҫтарнӑ. Чылай ҫӗрте полицие васкавлӑ чӗнмелли пускӑчсем пур. Программӑна нумаях пулмасть йышӑннӑ пулин те унӑн уссине чылайӑшӗ туйса илнӗ. Преступлени шучӗ те чакнине палӑртаҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ техника туянма республика бюджетӗнчен иртнӗ ҫул 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Камерӑпа пускӑчсене халӑх ытларах пухӑнакан ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм видеоинформаци ятарлӑ центра килсе тӑрать. Урамра мӗн пулса иртнине ӳкерчӗке пысӑклатса пӑхма май пур. Ҫапла майпа йӗркене пӑсакана тупма ансатрах. Операторсем васкавлӑ пулӑшу ыйтакансенчен шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ, йӗрке хуралҫисен ушкӑнне палӑртнӑ вырӑна каймаллине пӗлтереҫҫӗ. Видеосӑнав хатӗрӗсене курӑнакан вырӑнсене вырнаҫтарни профилактика енӗпе те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ хӑшӗсене саккуна пӑсма чарать. Статистика тӑрӑх республикӑра преступлени шучӗ ҫулсерен чакса пырать. Камера пулӑшнипе сакӑр преступление уҫса панӑ. Ҫавӑн пекех административлӑ майпа йӗрке пӑснӑ виҫҫӗре яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ҫакӑ уйрӑмах «Хӑрушлӑхсӑр хула» программа аван пурнӑҫланса пынипе ҫыхӑннӑ. Сӑмах май, ҫулталӑк вӗҫлениччен видеокамерӑсен шучӗ хулара 250-ран кая мар пулмалла. Пурӗ вара Чӑваш Енре ҫавнашкал сакӑр пине яхӑн хатӗр вырнаҫтармалла. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Енре кӑҫал та паллӑ киноактерсем, режиссерсем, сценаристсем пуҫтарӑнӗҫ. Май уйӑхӗнче тӗп хулара кинофестиваль иртет. Унӑн президенчӗ Карен Шахназаров Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне ҫыру янӑ. Пысӑк уява ертсе пыма хӑйне шаннӑшӑн тав тунӑ. Фестиваль Раҫҫей кинематографӗнче пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртнӑ. Кинофестивале Шупашкарта кӑҫалхипе улттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Вӑл май уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 25-мӗшӗччен иртет. Пысӑк экрансем ҫинче конкурс программинчи фильмсемсӗр пуҫне куракансем тахҫанах юратакан картинӑсем пулӗҫ. Фильмсемпе тӳлевсӗрех Ҫеҫпӗл, Мир Луксор кинотеатрсенче, Каскад комплексра паллашма май пур. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ федерацин Раҫҫей культури тӗллевлӗ программи пулӑшнипе кӑҫал 300 пин тенкӗлӗх гранта тивӗҫнӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗнче федераципе республика укҫи-тенкипе усӑ курса инноваци проекчӗсене хӑюллӑн аталантарать. Юлашки пилӗк ҫулта кӑна коллектив 7 миллион тенке яхӑн грант пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Хальхинче Мускавран уйӑракан укҫа-тенкӗпе ҫамрӑксен театрӗ татах ҫӗнӗ проект хута ярать. Тӗнче классики чӑваш чӗлхипе. Шекспирӑн «Лир король» тата Брехтӑн «Кураж аннепе ачисем» ятлӑ вӑл. Асӑннӑ проект актуаллӑхӗ пирки тавлашма та кирлӗ мар, классика вилӗмсӗр. Шекспирпа Брехт хайлавӗсене пирвайхи хут чӑвашла литература чӗлхи ҫине куҫарса, ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса республикӑн театр сцени ҫине кӑларасшӑн. Ҫӗнӗ спектакльсем классикӑна кӑмӑллакансемшӗн чӑн-чӑн парне пуласси пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.